Elhamdülillah, sümme elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallahu vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun, Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Ellezîne yunfikûne emvâlehum billeyli vennehâri sirren ve alâniyeten felehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Sadakallâhul azîm. Aziz ve muhterem Müslümanlar! Müsülman kimse, eli açıq olğan kimsedir. Bunıñ içün dinimiz bir çoq ayette bizni Allah yolunda infaq etmege, masraf etmege davet ete. Ve bunıñ qarşısında bizge cennetni vade ete. Sevimli Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Vermekniñ daha hayırlı olğanını bizge şu şekilde bildire, Ey Adem oğlu! İhtiyacıñdan ziyade olğan mal-mülkni Allah yolunda berüviñ seniñ içün daha hayırlıdır. Bermeyüviñ ise yaramaydır. İhtiyacıñ olğan qadarını eliñde tutmanıñ içün ayıplanmazsıñ. Yahşılıqnı mesüliyetniñ olğan kimselerge yapmaqnen başla. Bergen el, alğan elden daha hayırlıdır, dep buyurmaqtadır. Dünya nimetleri ahiret saadetini qazanmaq içün kerek. Allahtan kelgen bu nimetlerni kene de Allah yolunda infaq etmey, saranlıq etken, yani qısqançlıq etken kimse zarardadır. Hem bu dünyada bahtsız, hem de ahirette ziyanda olur. Fuqarelik damğası da daima mañlayında körünir. Sevimli Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle bildirgen edi, Eliñizden kelgeni qadar özüñizni dünya işlerinde boğmañız. İbadet içün özüñizge vaqıt ayırıñız. Çünki kimniñ maqsadı tek dünya ayatı olsa, Allah işlerini dağıtır ve fuqarelikni er vaqıt aqlına ketirir. Kimniñ maqsadı da ahiret olsa, Allah işlerinde qolaylıq verir ve yüregini sakinleştirir. Onıñ içün hayırlı olğan her şeyni eñ qısqa vaqıtta oña yaqınlaştırır, dep buyurmaqtadır. Allah yolunda masraf etken kimse em dünyada bahtlı, hem de ahirette qazançlı çıqar. Rabbi tarafından qorçalanır ve yardım körer. Rabbi bir hadis-i şerifinde böyle bildirgen edi, Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kim göñlüni Allahqa bağlasa, Allah onıñ bütün ihtiyaclarını qarşılar. Olar içün beklemegenleri yerden rızıq qapılarını açar. Kim de özüni dünyağa berse, Allah onı dünyağa qaldırır ve yardımını keser. Muhterem müslümanlar! Büyük alimlerimizden olğan İmam Zehebi infaqta dört güzellik olğanını bildirip böyle aytqan. Allahu Teala sadaqa bergen kimseniñ malına bereket berer. Ekincisi, Allahu Teala sadaqa bergen kimseni insanlarğa sevdire. Üçüncisi, Allahu Teala sadaqa bergen kimseni o sadaqası sebebinen cehennem ateşinden qorçalar. Dört, Allahu Teala belâ ve sıqıntılarnı verilgen sadaqalar sebebinen yoq eter. Allah yolunda masraf etken kimse yapqan bu yahşılıqlarını adamlar arasında añlatıp ya da yahşılıq yapılğan kimsege hatırlatıp yoq etmesin, zaya etmesin. Çünki eyiliklerniñ maqsadı Allah'ın razılığı ve Onıñ bizim aqqımızda ne tüşüngenidir. Yoqsa insanlarnıñ aytacaqları degildir. İşte bunıñ içün sevimli Peyğamberimiz kene de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Sadaqa bergenimiz vaqıt sağ elniñ bergenini sol el duymamasını tevsiye etti. Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ nasiatı unutulmamalıdır. Dey ki, aqıllı kimse nefsine saip çıqıp, ahireti içün çalışqan kimsedir. Zayıf kimse ise, isteklerniñ arqasından ketip, er şeyni Allahqa taşlağan kimsedir, dep buyura. Hutbemniñ başında oquğanım ayette Allah şu şekilde buyura, Mallarnı gizli ve açıq olaraq Gece ve gündüz dağıtqan kimselerniñ Rabbi qarşısında ecirleri vardır. Yani mukâfatları, qarşılığı vardır. Olar içün ne qorqu, ne de bir keder vardır, dey Allahu Teala. Baqara suresiniñ 274-nci ayet kerimesi. Öyleyse, Cenab-ı Allah cümlemizni Allahnıñ yolunda Qazanğan mallarımızdan infaq etken, sadaqa bergen ve Allah'ın razılığını qazanmağa tırışqan ve Allah'ın bizge vaad ettigi cennetine kirgen qullarından eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ableğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil-İslâm. Sadakallâhul-azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm, inneke hamîdun mecîd. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahîm ve alâ âli İbrahîm, inneke hamîdun mecîd. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthmân ve Aliy zevi's-sıdqi vel-vefâ ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesnaun. Yüce Allah oquğanım ayette şöyle ayta, Şübhesiz ki, Allah adaleti, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip, zulum etmekni da yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat berir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.